Gwasanaethau gofal a chymorth i bobl yng Ngogledd Cymru, Gofalwyr. Y dyfodol. Mae'r fideo yma am y gwasanaethau gofal a chymorth sydd angen ar bobl yng Ngogledd Cymru. Mae'n dŵad o adroddiad ysgrifenedig gan y chwech cyngor yng Ngogledd Cymru a Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr. Buom yn edrych ar, Plant a phobl ifanc, Pobl hŷn, Iechyd ac anabledd corfforol, Anabledd dysgu, Iechyd meddwl, Gofalwyr, Trais yn erbyn merched, cam-drin domestig a cham-drin rhywiol. Pobl yn y carchar. Pobl sydd wedi gwasanaethu yn y lluoedd. Pobl digartref. Pobl awtistig. Megis dechrau yw y gwaith yma, ond rydym wedi dysgu llawer yn barod. Bydd yn ein helpu i ysgrifennu cynllun ar gyfer gwasanaethau yng Ngogledd Cymru ar gyfer y dyfodol. Rydym yn gwybod y bydd gennym llai o arian ac yn awyddus i wneud mwy. Mae'r adroddiad yma yn help i ni ddeall pa wasanaethau rydym angen cynllunio a phrynu. Mae hefyd yn dangos ein bod angen darganfod mwy am rhai grwpiau er mwyn sicrhau eu bod yn cael y gwasanaethau maen nhw angen. Fedrwch weld yr adroddiad cyfan ar wefannau bob cyngor a'r Bwrdd Iechyd. Am fwy o wybodaeth, gwelwch sut i gysylltu gyda ni ar diwedd y fideo yma. Dyma beth rydym yn meddwl ddylai ddigwydd ar gyfer gofalwyr. Mae'r darn yma am ofalwyr sydd ddim yn cael eu talu, pobl fel teulu a ffrindiau. Mae gofalwyr yn gwneud gwaith andros o bwysig ac yn arbed llawer o bres i ni. Mae'n bwysig ofnadwy bod ganddynt y cefnogaeth maen nhw angen. Beth rydym yn meddwl dylsa ddigwydd? Rydym angen cael gweithiwr newydd i ddarganfod beth mae gofalwyr angen. Darganfod pa wasanaethau sy'n rhoi y cefnogaeth orau i ofalwyr. Dweud wrth Llywodraeth Cymru beth rydym wedi darganfod er mwyn eu helpu i ysgrifennu eu cynllun ar gyfer gofalwyr. Sut i gysylltu gyda ni. Galwch Sarah Bartlett ar dim 1 824 712 432 neu e-bostiwch sarah.bartlett at denbighshire.gov.uk. Credydau. Mae'r fideo yma wedi ei dylunio a'i gynhyrchu drwy y wasanaeth Easy Read gan Inspired Service Publishing Limited, Mawrth 2017. Mae'n cwrdd â'r safon Easy Read Ewropeaidd. Gyda diolch i grwpiau hunan-eiriolaeth Gogledd Dwyrain Cymru a hunan-eiriolaeth Dinbych a Phrestatyn. Mae'r gwaith celf yn cynnwys deunydd o'r Inspired Easy Read Collection a ni ellir ei ddefnyddio yn unrhyw le arall heb ganiatâd ysgrifenedig gan Inspired Services. www.inspired.pics.